Kapinga Koht. Mwein I pahn doula oh share ong kitail mahsen en Koht rahnwet. I men peki kitail en welcome rietail serepein kat pahn ehukihong kitail item ieu. Kalahngan. Now is the time to worship. Oh, now is the time to give your heart. Oh, just as you are to worship. Come, just as you are before your heart. Come. One day every time. Wehwehki kitail koaros me lepin item wet me wehwehki kitailehr me come. Now is the time to worship. Wadki, iei ansou wet, iei ansoun kitail en ehupene oh kapinga Koht. Kaudokiong Koht. Iei nan soangen ansou pwukat. Ahpw mwein ei pahn doula, I men kumwail en kupwureie. Pwe I wehwehki me main e wia kasalepen waun ong kitail mehn Pohnpei. Ahpw I men peki me I pahn koasoi ni mengei. Oh pil pahn ekis dohl wai. Eri, kapinga Koht, I men, I pil men wia atail kaping mehlel ong leader kan me tapiadahr doadoahk wet. Leader kan koaros me tapiadahr doadoahk wet oh pil re mweidohng ie ansou mwahu wet I en iang ahneki oh share duwen kalahngan en Koht nan ei mour. Oh pil kapinga Koht. Eri ei title en rahnwet pahn kohsang, ei title en rahnwet pahn wadki, ni wai, the reason why Christ came. De ia kahrepen Sises ah ketido. Eri, I men pekidahte kitail en pil ale neitail pen de pwuhk, kitail en pil ntingihdi pwe iren pwuhk kei I pahn share ong kitail. I men kitail en kede wia soun rongorong kitail, kitail en pil soun kapwaiada, eh? Eri, kesempwal kitail en kin meditate mahsen en Koht pwe ih me pahn kamour kitail. Eri, ia kahrepen Krais ah ketido pohn sampah wet? Kahrepe keieu kitail koaros wadliki. Iei nan Sohn 3:16 me mahsanih, pwehki sapwellime limpoak. Pwehki ah limpoak ong komwi oh ngehi. Eri, I men, ahi iren wadawad pahn kohsang nan pwuken Madiu. Nan pwuken Madiu, irelaud 8. I men kitail koaros en kohla wasao. Iet. Nan pwuken Madiu irelaud 8, iretikitik 2 lel 3. Ni wai e nda, Behold, there came a leper and worshipped him, saying, Lord, if thou wilt, thou canst make me clean. And Jesus put forth his hand and touched him, saying, I will, be clean. Ni Pohnpei me mahsanih dene, ohl emen me kohwahki soumwahu ieu tokutok. A kohdo rehn Sises, ih peki reh dene, e kelehpwikidi. Sarawi mahsanih me kohdo ih kelehpwikidi ni Pohnpei. Madiu irelaud 8, iretikitik 2. Dene, ohl tokotoko ahpw kelehpwikidi oh patohwanohng, Maing, ma komw ketin kupwurki, komw kak ketin kamwakeleiehda. A Sises eri mahsanih, I mwahuki. A ahpw ketikihda lime kopowe oh ketin sair ohlo, mahsanih, Eri, mwakelekelda. Iren wadawad wet ni ei wadwadek, e wia ire ieu me touch ei mour. Ahpw mwohn ei pahn doula, I men kitail en kapakap. Lord Jesus, thank you for your word. In Jesus' name, amen. I men share ong kitail testimony ieu me pid ei mour. Adei pwaldun Santiago. I keirda nan peneinei ieu me lemmwiki Koht. Lemmwiki Koht. Neitik teacher keirda, nda lemmwiki Koht kaidehkin perfect. Okay? Mie wekpeseng. Se pwon lemmwiki Koht. Mwohn aht pahn mwenge se pahn kapakap. Mwohn aht pil meir se pahn kapakap. Ekei pak se pahn, saik men pwourda se pil pahn kamakamahng, se pwourda kit kapakap. Eri, e wia mehkot ieu me deposit loalei, register. Eri, kekeirda ni ahi lel sounpar 10, pwehki ahi peneinei pwon ah papah Koht oh lemmwiki Koht. I sounpar te 10 I mweidohng Krais ahi mour. Tikitik. Eri, I wehwehki ia wehwehn mwo lemmwiki Koht, soahng ka, soahng ka. Ahpw I sohte nda me perfect, I nda lemmwiki Koht. I men kitail en register nan mengetail ko. Atail mwahliel me ansou me I sounpar 14, ahi pahpao mehsang ie. Ngehi oh ahi sepeneinei tikitik. Ahpw pwehki struggle laud en Pohnpei, kamehlele me pali laud en kitail pil ong me sohte iang keirda rehn ah pahpa nohno, ngehi emen me sohte iang keirda rehn ahi pahpa nohno. Eri, ansou me ahi pahpao mehsang ie, I, pwe I, awi, I pwekpwekla rehn rien ahi pahpao serepein me keieun laud. Eri, Elias me apwalihada, oh pil wia ahi nohno lel rahnwet. I, ni ahi sounpar 14, ahi pahpao ah mehsang ie, e wia mehkot ieu me I loalehdi, e wia medek ieu ong ie. Eri, I kin, I sohte ndahng emen ahpw uhdahn e wia mehkot ieu me burden loalei. Ni ahi sounpar 17 I tapehr. Eri sang 14 ahi pahpao mehla, ahi mour souleng kin likamw ulok, kin kohla kohdo, kin kohla kohdo, kohla kohdo. Ia lel sounpar 17 I tapehr, alehda mehn kasaliel, diren kompoakepahi, tapehr iang likilikamw seli. Ma mie adan mehn kasaliel ieu me mihmi pahn lahng, I ale koaros. I ale maru, I ale sakaun wai, sakaun Pohnpei, lel cocaine ape. I pil lel, ihte me I iang me dikoko, I iang soahng, ahpw soahng koaros me smoke oh nimada, I iang wia. Eri, e kohkohla pwehki medek ieu me I ahneki sang ni lost ones. I song rapahki mehkot me pahn kansenamwahwihla wasa me medekla. Eri, I kapingkihong Koht pwe duwen ahi pil kohkohseli, wiewia seli ahi, sohte mehkot ieu me I diarada me kansenamwahu duwehte nan limen Koht. E lel ehu ansou me I pein idek rehi, I pein ndahng ie, I pein ndahng ie, I sohte warohng serve Koht. Pwehki Koht menet, ma Koht menet mwakelekel, Koht menet sarawi, ahi, uhdahn ngehi, I pahn sohte warohng pwe I wia soangen aramas men me kin backslide, pil ehu pwurodo. Backslide, pil ehu pwurodo. Ma mie list ieu nanleng me pid nda sohte warohng, ngehi me pahn number one. Ahpw I men ndawei me ih ahn Sehdan ah number one weapon mwo en kin use ong kowe oh ngehi. Me ke sohte warohng, ke sohte warohng. Kilang, ih me I kapingki pwehki this is the reason why Jesus came. Ih ei idel en rahnwet, ih kahrepen Sises ah kohdo. Pwehda, pwe kitail sohte warohng. Kitail sohte doula kak. Kosonned 10 ko kitail kauwehla koaros. Sohte mie emen perfect. Nek, period. Eri, connect-iong wasa me I kaunopadahng kitail rahnwet nan Madiu 8, irelaud 8, iretikitik 2. Pwe ohl menet e koasoia, e kohdo, ohl et tokutok, e kohdo kelehpwkihdi mwohn Sises, ih mahsanih, ma komw kupwurki. Ei, e idek rehn Sises, peidek wet, e idek rehn Sises, ma komw kupwurki. Peidek wet, e kasalehiong ie me ohl et pil ndahng mehkot nan moangeiu. E pil iang nda me sohte warohng. Pwe ansou me e kohdo kelehpwkihdi, e idek rehn Sises, e dene, ma komw kupwurki, a komw kamwakelei ie. Nan Pwuhk Sarawi mahsanih me Sises, Jesus. The reason why Jesus came. Jesus is like that. Ih Sises met. Pwuhk Sarawi mahsanih me e sohte audahte mahsen. Ahpw e doke, Pwuhk Sarawi mahsanih me e kihda pahko pohn ohl menet. Ih dene, I kupwurki. A soh nda I kupwurki, a nda mwakelekelda. Eri, ansowohte, ohlo mwakelekel. Ngehi oh kowe, kitail sohte doula warohng. Kitail kin kohdo, diren question, kitail kin nda, I solahr warohng, I solahr warohng. I have a good news for you. The reason why Jesus came. Pwehki ke sohte warohng. Eri, Jesus came, oh e wiahda, kamwakeleiukada, pwe ken kak iang warohng. Kilang, iei ngehi, kesikesihnen met, pil share ong uhk pwe ken iang warohng. Oh pil ong riei me kehlail kan. I men kakehlaka uhk kisakis laud a wiawi kitail palio. Ih ira met me I men sewesehkin kitail. Ahpw kaidehn pil mwo kin nda. Pwehki number one, kahrepe keieu me Sises ketikihdo pwehki sapwellime limpoak. A poakohng uhk oh ngehi, e ndahng kitail me kitail warohng. Kitail warohng. A pahn kamwakeleiukada, wiahda pwe ken warohng nan tehnpesen Koht. Number riau. Ma kitail pahn wadek nan pwuken Luk 19, iretikitik 10. De nan Luk 19:1 kohdi, e koasokoasoia mwahnakapw men Sakies. Me mwotomwoto, ohl me doudahla nan tuhkeo, rapahki Sises. Wasa kis me I kupwurki nan ah wadawad nan iretikitik 19, e koasoia me Sises pein ndahng irail me dene, Nein Aramas e ketido pwe en rapahki, nan Luk 19, iretikitik 10. Dene, I ketido pwe I en rapahki oh kamourala me salongalahr akan. Kapinga Koht, ngehi emen me pil iang salongala oh pil dierek nan limen Koht, sohte wasa I pahn kohla. Pwehki Sises pein mahsanih me ih me ahl, ih me mehlel, ih me mour. Mehlel, diren pelien lamalam, Muslim, Hinduism, sengisengen. Ahpw ia wasa re pahn kohla ie? Pwe Pwuhk Sarawi mahsanih me he is the only ahl kohla nanleng. Ei, mie arail koht. Ahpw koht ko sohte pahn kohla rehn Koht emen toh. Sises wasa re pahn kohla ie pwe Jesus said, "I'm the only way." Eri ma he's the only way, that means Koht saikinte lead to another way. Eri, ansou me Sises mahsanihong pwihno pwehki e mihmi nan tehnpesen Sakies o. Eri ansou me Sakies nda, okay, ansou wet I pahn kapwurelahr soahng koaros me wiahda me sakanakan ong aramas, I pahn pil ehu kapwurehiong irail, I pahn pil ehu pwainong irail. E mi nan tehnpesen Sakies o. Kilang, ih mwomwen Sises ah pahn ketido nan ahmw mour. Ansou me e pahn ketido nan ahmw mour, e sohte anahne ndawei ken kapwungala, kapwungala, kapwungala. Pein kowe nan ahmw mohngiong. Ke pahn duwehte mwahnakapw Sakies. Pwehki ansou me Sises rapahki, e diar. Oh mwurin ah diar, e kamourala. Eri Sakies audaudki wekila. Sises sohte ndahng Sakies en kapwurehla sent ko rehn pwihno. Ih me pein lemehda. Pwehda, pwehki Sises ket ni tehnpesen. Lead-ong ie ahi kesiluhn kahrepen Sises ah ketido. Okay? Ansou me Sises pahn ket ni tehnpesen, I men ndawei mehkot e kauwehla. Number three, the reason why Jesus came, se pahn diar nan Keieun Sohn, irelaud 3, iretikitik 8. Me dene, sapwellimen Koht Iehroso ketido pwehki en kauwehla doadoahk en tepel. Doadoahk en tepel ong kitail. Komwi oh ngehi wehwehki. E sohte pahn imwila ni kaperen, e pahn imwila kansensuwed. Eri, ih ehu kahrepen Krais ah ketido met. Sises. Pwehki nan Keieun Sohn 3:8, dene, e ketido pwehki en kauwehla, kemehla doadoahk en Sehdan. Okay? I men kitail en tamataman iren pwuhk kat. Nan Keieun Sohn 3:8 mwo kin. Kitail pil pahn diar nan Madiu. Nan Madiu irelaud 9, iretikitik 12, dene, Sises ketido pwehki Kaidehkin irail me soumwahu, kaidehn irail me mwahula me pahn anahne wini. Ahpw irail me soumwahu kan. Kilang, ngehi pil emen aramas soumwahu. Kitail kapingkihong Kauno pwehki sang nan soahng pwukat, nan soumwahu me wiawi seli, iei ni kowe, iei ngehi. Kitail iang ahneki mour soutuk. Kitail momourte leledo pil rahnwet. Kitail kapinga Koht. Oh, ei, Pwuhk Sarawi pil kadehdehiong kitail me Sises ketido, keieu, pwehki sapwellimen Koht limpoak, sapwellime limpoak. Keriau, en rapahki oh kamourala me salongalahr akan. Kesiluh, en kauwehla doadoahk en Sehdan. Eri ih kahrepe wet me Sises kesikihdo. Kauwehla, kamourala, rapahkihda me salongalahr akan. Oh kasalehiong kitail me poakohng kitail. Okay? Eri Pwuhk Sarawi mahsanih me e pahn pil ehu ketido. Ma kitail pahn kilang nan pil ehu iren pwuhk, nan Luk 18, iretikitik 8. Me mahsanih dene, ehu rahn ansou me Sises pahn ketido dene, ih ehu mehkot me uhdahn concern about. Me dene, ma Nein Aramas pahn pil ehu ketido, e pahn diar pwoson nin sampah. You know, e wia mehkot ieu me e concern ong ih, ma e pahn pwurodo, kitail kamkamehlelehte. Kitail kamkamehlelehte me iei ih me pahn wai kitail nanleng. De kitail kamehlele dahme Sehdan nda me, oh, kitail sohte warohng Koht reh. I men pwukadahte wasao pwe en sansalohng kitail me uhdahn ih kahrepen ah kesikihdo, komwi oh ngehi, sang kamourala. Okay? E wia mehkot ieu me concern ong ih. E wia mehkot ieu me e pwunodki, e madamadau, dene, nan Luk 18:8, dene, ma Nein Aramas pahn pil ehu ketido, e pahn diar pwoson, e pahn mihmiehte. You know, I men kakehlaka kitail me pil pahn give up ehr ahmw mour en souleng. I men ndawei ke pahn pil kohla oh ke pil pahn pil ehu diar me sohte ehu mour me kaperen oh pwung oh kansenamwahu duwehte papah Koht. Pwehki mie ah promise. Kilang, ma ke kolokolte sapwellime inou me ehu rahn uhdahn kisakis laud. Eri ma ke sohte men kesehla kisakis kat, kolpanahte, uhdahn kitail pahn mehla ehu rahn. Sohte me pahn momour kohkohlahte. Eri mehla e wia gateway, ahl ieu kitail en sokala rehn Sises. Eri e wia mehkot kaperen ong kitail. Okay? Eri, ahi last ira pahn kohsang nan Keriaun Piter, irelaud 3, iretikitik 9. I men kakehlakahte irail akan me kekehlail, me mihmihte nan mour wet. Oh me pil medemedewe en pil change ah mour. Kitail en kehlail. Okay? Pwe nan Keriaun Piter 3, Keriaun Piter irelaud 3, iretikitik 9 mahsanih dene, Kauno sohte kin ketin pwapwand ni sapwellime inou. Okay? Kauno sohte kin pwapwand. Ahpw e kin ketin kanengamah. Okay, I men pekihda kumwail me kekehlail kan, kumwail en pil kolokol oh pil kanengamah, iang ih Kauno kanengamah. Dahme e kin kanengamahki? Eh? Kohdi sangete dene, e kanengamah pwehki e sohte kupwurki emen, emente en lekdekla. Ahpw ketin kupwurki koaros en weliakapwala oh sohpeisang diparail kan. Okay? Se medewehte wen limpoak en Koht. E sohte emente, e sohte men emente en salongala, en pwurala. Ahpw e men koaros en sohpeisang diparail kan oh sohpeidohng ih. Okay, nan Keriaun Piter irelaud 3, iretikitik 9. Okay? Kapinga Koht. I men share ong kitail en mwo me ih kahrepen Krais ah ketido. Keieu, sapwellime limpoak ong kitail. Okay? Keriau, pwehn rapahki oh kamourala irail akan me salongalahr kan. Kesiluh, pwehn kauwehla doadoahk en Sehdan loalatail. Okay? Oh e inoukihong kitail me e pahn pil ehu ketido. Kitail kolokol ong ihte. Okay? Kilkilenglahngte pwe uhdahn ih Koht en sapwellime inou. Okay? Mwohn ei pahn kairala, I men ehukihong kitail story pwet. Pwe ei, ih uwen me I men sawaskihong kitail mwo. Ahpw I men ehukihong kitail story wet pwe story wet uhdahn inspire me. Ahpw I pahn lokaiahn wai. Kitail en mwail kupwure ie oh pweinda me I pahn ekis dohl wai. Eri, I rong story wet rehn sapwellimen Koht prophet me e koasokoasoia duwen Siberia, Russia, long time ago. Ma ke pahn search Siberia, Russia, the coldest part in the earth, in the world, wasao. Nan small village kis. Mie pastor isimen. Okay, pastor isimen. Pastor, sapwellimen Koht ladu, servant. Okay. Mie pastor isimen re kolokoldi pwehki arail kin kadehde mahsen en Koht, re kin kadehde Kauno. Eri kaunen sampah men, kaunen sampah koliraildi, lokeiraildi. Okay, put them in jail. Okay, arrest them, persecute them. Okay, kalokeirail. There came a time me the centurion, or kaunen sampah, he took them out one day, and then he said, he commanded his soldiers to beat them up, okay, persecute them. On that day, he took them out into a river. But remember, this place is the coldest place on earth, Siberia, Russia. Okay? He took them out. So he's gonna kill them on this day. Okay? He took them out and then he put them in this river full with ice. Seven of them. Strip them, take off their clothes, and then put them in the river. One, two, three, four, five, six, seven. While the centurion sit up there, you know, with his comfortable coat, smoking a cigar and drinking vodka. These seven pastors are cold, shivering. Okay? And then he would tell them, in every 5 minutes, he would say, "Deny Jesus." Okay? E kin ndahng irail ren kamwahukihla. Okay? None of them say a word. Okay? They are holding on to their faith. Holding on to their faith. There come a time where, let's say, 3 to 4 hours into the persecution, they started to turn purple, blue. They're dying. And then something miraculous happened at the moment. When the centurion was drinking, he looked and the heavens opened. And he was like, he thought he was drunk. He's like, "What's going on?" And then he's like trying to clean his eyes. And then when he looked, he saw seven angels coming down. Okay? The seven angels was coming down on top of the seven pastors, standing cold, ready to die. Each angel have a crown in their hands. Crown, you know. lisoaropen nanmwarki. Crown. The angels came down, and then each angel on top each pastor. Seven. And then the king would sit, I mean, the centurion, the soldier, he would sit there and he would say, "What is going on?" But he also brought seven blankets, seven vodka, and seven cigars. Just if one of them will deny Jesus, they would come, grab the blanket, and then drink the vodka or smoke the cigar. But none of them deny Jesus yet. Then he's looking at these angels, and he's like, "What's going on?" And then the angel going like this, waiting on God's command. When the first pastor died, the angel crowned him, put on his crown, leave. The second angel, standing on the second pastor, the second pastor died, crowned him, left. Third, crown. Fourth, crown. Fifth, crown. Then the sixth pastor, then the angel put the crown and then left. The centurion, the kaunen sounpeio, he's looking. The seventh angel was going up and down, up and down, because the seventh pastor haven't died yet, but almost died. He's just shaking, thinking in his mind. What was happening was that the seventh pastor was thinking in his mind, "I would deny Jesus." And every time he would think that in his heart, the angel would leave with the crown. And when he said, "No, I will not deny Jesus," the angel would come back, stand on. And he said, "What is going on? Why is this angel playing up and down, up and down?" Finally, the seventh pastor go, "I deny Jesus. I don't want to do anything with Jesus." And then he run up there. He run to the centurion, grab the blanket, put on the blanket, grab the vodka, drink, because the vodka make the warm, yeah? Drink the vodka, pick up the cigarette, and then light it, smoke the cigarette. He look at the centurion, the kaunen sounpeio. Kaunen sounpeio kilkilala dene. Kilkilala, pastor kilkilala. And then he just go, drop the blanket. He drop his coat, drop the cigar, drop the vodka. He run out there. He stand on the water and he go like this, "I believe in Jesus." Kesempwal, maing ko. Pwe story wet uhdahn diar me ong ie uhdahn e kakehlaka ie pwe a bit perseverance, a bit kanengamah de loalopwoat, a bit loalopwoat. Okay? Ansou me keisuhn, the seventh pastor denied Jesus, he didn't know that kaunen sounpeio, the centurion, already saw the spirit world, that Jesus lives. So when the centurion go and stand out there, he died and he received the crown of the seventh pastor. So, I men ehukihong kitail me nan Madiu, irelaud 24, iretikitik 13, dene, irail akante me loalopwoat lel ni imwi me pahn alehdi kisakiso. Irail akante me pahn lelepek de loalopwoat lao lel ni imwi, kaidehn me tapiada, kaidehn me mi nan wahnpoaron, ahpw me loalopwoat lel ni imwi me pahn alehdi crown of life. Kalahngan en Koht, maing ko. Iei ire wet me I men sewesehki emen emen kitail, komwi oh ngehi. Mehlel, uhdahn I kapingkihong Kauno pwehki I tapihkihda ahi testimony me pid ire ieu nan Madiu, irelaud 8, iretikitik 2. E anahne kesempwal pwe e kasalehiong ie uwen ahi pil, ohl menet katamanehng ie uwen ahi pil sohte warohng inou nan limen Koht. Pwe ansou me kitail kin medewehda mwo me kitail sohte warohng, I men katamankin uhk me iei kahrepe wet me Sises ketikihdo. Pwehki kitail sohte warohng. Ahpw pwainla soahng koaros, dipatail ko nek. Ih me kitail anahne wia loalopwoat oh lel ni imwi. Okay? Eri, rietail serepein ko, share ong kitail menseng wet, menseng kapw wet, kahlek ieu me pid, come, now is the time to worship. Ma komwi emen me pil mwomwohdo medemedewe, I sohte warohng. Ih komwi me Krais ketikihdo. Okay? A ma kowe me pil iang mihmi nan mour wet, oh pil medemedewen give up ehr, I men katamanehng uhk me keisuhn pastoro give up, eri enemy o uhd alehdi ah crown o pwehki e koluhla. Ke dehr luhsang omw crown. Keep it. The end is near. Se kerenier ni imwi. Rahnwet kerensang aio. Last year, you know, this year kerensang last year. Every day we're closer and closer. Kitail sohte kohkohlahsang, kitail kohkohlahng. Okay? Eri, I men wiahte kapakap en alehda Krais ong ihs me men alehda Krais. Me medemedewe, okay, uhdahn padahk et ong ie. Okay? I men pekihda komwi en repeat after me. Maing Sises, I kamehlele me ngehi wia aramas dipan emen. I sohte warohng nan sapwellimomwi kingdom. Ahpw Maing Koht, komw kasalehiong ie me rahnwet ngehi emen me warohng pwehki komw ketido oh mehkihla dipei kan. I kamehlele me komwi iei ahi Kaun oh ahi Koht. Kaunihda sang rahnwet oh pil pahn kohkohlahte. Amen. Amen. Kapakap en alehda Krais. Okay, met Krais wialahr omw Kaun. Okay? Wadek sapwellimomwi mahsen oh kapakap. Pwehki He's there. He's with you. Masamwen me sohte kak kilang, ahpw ahmw mohngiong kak. Okay? A ong kitail me kehlail, I men pekihda rehtail kitail en sewese riatail kan me luwet. Pwokirailda. Nan Romans 15, Rom 15, e mahsanih kitail en kede medemedewe kitail, ahpw kitail en pil kakehlaka me luwet kan. Okay? Kitail ehupene oh iei sawas en rahnwet met, kapinga Koht. I pahn kaimwisekihla kapakap ieu. Kapakap en kalahngan. Okay? Hallelujah, Jesus. Thank you, Father. I believe, oh Lord, that your word is clear, is loud and clear. Everybody that's watching right now, bless them in the name of Jesus Christ. Everybody that needs help, help them in the name of Jesus. Everybody, each and everyone that need encouragement, encourage them in the name of Jesus. I come against every lies, discouraging spirit in the name of Jesus. Be destroyed. They believe in you, Lord, and they will receive you as Lord and Savior. God, I thank you for your word. I believe that you spoke to your people through this body. I thank you, Jesus. In the name of Jesus, I pray. Amen. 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 Kapinga Koht oh kalahngan. Amen. Kitail en loalopwoat. Okay? Kapinga Koht. Thank you.